Pamiarsa, nomor induk berusaha NIB dados legalitas majeng angga usaha mikro, kecil, dan menengah UMKM ring sajeroning nglimbakang tur masarang produkipun mangda madué dasar hukum. Indiké inucap kabuatang mangda UMKM sida madué identitas sané kembasang ring online single submission OSS. Pawarah inucap kawedarang olih Ketua Dewan Kerajinan Nasional Daerah Dekranasda Provinsi Bali Nyonya Putri Swastini Koster. Manut dané, NIB taler ngwantu produk sané kaadol olih UMKM sayan aman. Dané ngwewehin Dewan Kerajinan Nasional madué among-amongan, inggian sakadi ngwantu pemerintah antuk nincapang ekonomi daerah pamekas ring bidang kerajinan. Tiosan punika taler wénten endek tenun Bali sané durung madué hak atas kekayaan intelektual HAKI, ritatkala Christian Dior nunas lugra nganggé endek dados bahan fashionnyané. Punika mawinan Pemprov Bali digelis naftarang endek Bali mangdané madué HAKI antuk nambakin karya seniman katempa baga lianan. Punika mawinan Nyonya Putri Koster nyarengang para prajin mangdané sida becik nyelehin kahanan sané nglimbak rauh mangkin. Silih tunggilnyané mangda para prajin naptarang HAKI antuk karyaipun ring sajeroning nambakin klaim karya cipta. Dané taler ngwedarang semangat masikian para prajin tradisional Bali, duk riin nénten nguratiang indik pamargi kaon antuk karyannyané. Nyonya Putri Koster ngélingang prajin Bali miwah angga IKM mangda sida becik nyarengang panglimbak kahanané mangkin sané kantun mamargi. Wit Bisnis Bali nguningayang.